Bonesha. Bivuze kwiki ni ikiganiro mugira icyo mushikirije ku biba byavuzwe, ibyashitse, ingingo zafashwe mu gihugu, eka n'ibyiza biraha iwanyu ariko abantu benshi batazi. Bivuze kwiki ni kuri radiyo Bonesha FM igihe cy'isaha 9 gushika isaha 10 ku munsi wa mbere, ku wa gatatu no ku wa kane. Kaze kuri radiyo Bonesha FM, tubahaye ikaze. Tubaramutse, twongere tubaha ikaze mu kiganiro mubivuze kwiki. Turacabandanya na rwa rukurikirane rw'ibiganiro bidasanzwe, aho tubandanya kubashikiriza imigabo n'imigambi y'imigambwe, ururani rw'imigambwe n'abigenga bazokwitoza mu matora y'abashingamateka n'abajenama b'amakomine azoba kw'igenekerezo rya 5 ruheshi uno mwaka turimwo. Nk'uko twagiye turababwira kuva kino kiringo co kwiyamamaza gitanguye, ni muri ntumbero rero mu kiganiro cacu cuno munsi twakira Shadrack Sabiyumva, nuwigenga hazokwitoza mu matora yimirije, hamwe n'uwo mu mugambwe CNL. Nkuko mumaze kumenyera, ikiganiro cacu kiba mu bice bibiri. Mu minota 30 ya mbere tuza kwakira uno munsi Shadrack Sabiyumva atubwire imigabo n'imigambi yiwe. Mu minota 30 ya nyuma naho ikiganiro tuza kwakira Nestor Girukwishaka arongoye umugambwe CNL. Akanya hadukundiye turabaha akaryo ko kubaza abatumire ibibazo ku migambi bazoba bashikirije. Ikiganiro mwirizwa na Christine Kamikazi, Jimmy Blaise nizo nkiza nawe ariko aratuma amajwi abashikira. Mu kanya dusha twakira umutumire wa mbere. Ivyo vyiyumviro bikura hehe? Uratora ntore, twitore indongo zizoturongora. Erega utora neza ugatwarwa neza, watora nabi naho ibaze nawe. Amatora ntatume turyana, amatora ntatume turwana, amatora atume tutumvikana. Kudasangira imigambwe ntigutanya abavukana. Amatora ntatume turyana. Dusubire tubaha ikaze mu kiganiro kidasanzwe, ikiganiro mubivuze kwiki. Mumaze kumenyera yuko muri kino kiringo cose c'imyamamazo tubashikiriza imigabo n'imigambi y'imigambwe, urunani rw'imigambwe n'abigenga bazokwitoza mu matora y'abashingamateka n'abajenama b'amakomine azoba kw'igenekerezo rya 5 ruheshi uno mwaka turimwo. Nk'uko nameje kubibabwira, umutumire wacu wa mbere w'uno munsi ni Shadrack Sabiyumva, akaba azokwitoza nk'uwigenga. Shadrack Sabiyumva, tubaramutse, tungire tubaha ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane, ndabashimiye kuba mwantumiye muri kino kiganiro. Egome, Shadrack Sabiyumva ko atamuzi ninde? Shadrack Nsabiyumva ni Umurundi yavukiye mu ntara ya Cibitoke ya kera, muri komine Mugina, zone Rugajo, umutumba wa Rubirizi, gacimbiri ka Muhandamure. Ni komine ihanamiye u Rwanda. Hama yarize, ariga amashuri matonya n'ayisumbuye, arashika no muri kaminuza. Ndi umuganga, nize soins infirmiers, mugabo nikorera utwanje. Uno musi naho ndiko mfise umuhamagaro wo kuvugira abanyagihugu. Murakoze. Egome, uri mu bazo kwitoza mu matora yimirije. Mbe muzo kwitoza mu matora y'abashingamateka canke y'abajenama b'amakomine? Tuzitoza mu matora y'abashingamateka. Mu ntara yawe? Ya Bujumbura yagutse. Intara ya Bujumbura yagutse. Kubera ko mwahisemo kwitoza nk'abigenga? Nahisemo kwitoza nk'abigenga, ndanagendere ko mvuga yuko nahoze ndi mu mugambwe witwa PDR, mugabo maze kubona ibintu by'umugambwe atari umuhamagaro wanje, kuko biba bifise amategeko abigenga. Nashimye kwitoza nk'uwigenga kugira ngo nise mvuge nk'uwigenga adafise uwamutumye, ahubwo uwamutumye nyamukuru ari umunyagihugu wenyine abareka aravugira. Igihe mwari mu mugambwe wa PDR hari ryari? Hari kuva mu 2018 gushika mu 2023 mu ntango zawo, ari naho naciye nandika ugwete ko gusezerera uwo mugambwe. Kubera iki mutahisemwo kuguma mu mugambwe ce muraba wundi mugambwe mwojamwo? Bo muri 2018 naripfuje gushinga umugambwe wanje, ndahanuza abantu bamwe bamwe bakenya, barambwira ati waratevye umugambwe. Ntabwo wogera mu matora ya 2020 wamamaye, ja muri APDR. Maze rero kuja muri APDR nkabona n'ubundi nta gishasha, sinashimye guca nshinga umugambo wanje, ahubwo naciye nshima kuhitaba amatora ya 2025 nduwigenga. Egome, wabivuze rero, Shadrack Sabiyumva, uri mu bazokwitoza mu matora y'abashinga amateka yimirije mu ntara yagutse ya Bujumbura. Hamwe rero abanyagihugu bo bizera bakabatora, mu bafitiye imigambi yayo? Ndafise imigambi mikuru mikuru itatu. Umugambi wa mbere ni uwo kuvugira abanyagihugu bato bato n'urwaruka muri rusange mu gihe barenganijwe canke mu gihe bafise ico bagomba gukora mu mirimo ya misi yose kugira ngo bisununure, naho harakenewe ko baserukirwa bagavugirwa. Umugambi ugira kabiri ni uwo kugira ngo ibirimwa turima canke se ibyo tworora dushobore kubyitunganiriza ngaha, kuko turafise ikibazo gikomeye cyane mu Burundi aho turima tukimbura, mu ugasanga ibyo twimbuye biguzwa mu mafaranga makenya cyane mu kanya gato, ariko mu kwezi kuri imbere ugasanga ya mafaranga ariko arikubamwo inshuro zibiri canke zitatu, ugasanga umurimyi ariko aricuza ngo iyo yabishora ngo yarindiriye, ugasanga arindiriye byoca bibora bikononekara. Tuzorondera rero, tuzobasabira ko igihugu cyorondera amamashini atunganya ivyo bintu kandi akabibika. Umugambi ugira gatatu ni uwo kuvugira Abarundi bari mu mahanga, kugira ngo leta ikoze recensement izira ko na recensement rwo hanze y'igihugu, ko hari Abarundi bakeneye ko leta y'u Burundi babera umuvyeyi mu bihugu baba baragiyemwo. Kubera ko iyo migambi ariyo mwashimye gushira imbere? Nuko nabonye ariyo migambi igihugu gisa naho kitabona neza ko ariyo migambi ya mbere ategeza kubona, kuko bijya tuvuga kurondera indege zirera umukuru w'igihugu, kurondera idolari, byose bihagaze ku buzima bw'umunyagihugu muto muto. Ego. Ivyo none muzoca mu nzira yahe kugira ngo bikunde? Kuko urumva muzoba muri umushinga amateka, ntabwo uzoba uri umukuru w'igihugu canke uzobe urongoye leta. Murakoze cyane. Umushinga amateka akazi kiwe n'umunwa w'umunyagihugu. Nama nabivuze aho ngenda cyane ko ndiyamamaza ati twebwe abashinga amateka turi umunwa wanyu. Ibibazo rero mu banyagihugu ni byinshi biriho cyane, ndibaza bo nyene ubwo basanzwe babifise, bijya nyene bafise nibyo tuzobavugira, kuko uno munsi umunyagihugu kugira ngo amahoro ahera mu nda, indi shonje. Ibi byose ubona Abarundi bagezeho bagacana mu minsi yahera, byose bapfinda nuko badashaka kubivuga. Rero Umurundi akora akiteza imbere, uza gusanga amahoro yabonetse. Egome, Shadrack Sabiyumva, uriko witoza nk'uwigenga mu matora yimirije. Niyo watogwa uzoba nyene uri uwigenga, uzoba uri wenyene. Ubona iyo migambi uzoshobora kwishikako kandi uzoba wigenga? Mbo murakoze, ariko hari ako nari nashatse mvuga ubwa nyuma, reka ngendereko. Jewe mu matora twimirije ndafise umugambi ngenda nsigura Abarundi bose, iyo nari mbanje tuyisangiye n'abandi banyamigambwe bose cyangwa se abigenga. Ndafise rero société isanzwe ikora, imaze imyaka 5, iri mu ntara c'Ibitoke hajya kugindwi abahazi impande y'isoko. Iyo société imaze imyaka 5 ifasha urwaruka n'abanyagihugu bato bato, ibaha imitahe isubizwa kujya nyene baba bayirose, bakitunganya mu burimyi n'ubworozi, kandi borora ibyo bashaka, bakarima ibyo bashaka. Je ndabaha uburyo bwose busabwa, hama bakazobonsubiza bahejeje kwimbura. Ico rero nshaka kugira ngo ni nawo umushinga amateka nzobakorera, nzododora hashoboka kugira ngo amashirahamwe abishoboye na leta ubwayo idufashe, haboneka amafaranga akwiye afasha abanyagihugu mu mirimo mito mito. Uwo niwo mugambi mukuru ngenda niko ndavuga, ndiko ndaca hose niyamamaza. Ni société yitwa gute? Yitwa CDGP. Mu gifaransa ni Société de Développement pour les Jeunes et les Bas Peuples, mu Kirundi naho ni société yishinze guteza imbere abanyagihugu bato, urwaruka n'abanyagihugu bato bato. Ni ukuvuga yuko uwo ari we wese akeneye, mwavuze ko mutanga umutahe? Ego, ni ukuvuga ngo dukora mu burimyi n'ubworozi, dutanga amafaranga akenewe kugira ngo murime, mugabo umuntu umwe ntabwo tumuha. Uwo ari we wese rero arashobora kubitura? Ego, ariko ari muri ba banyagihugu bato bato, kuko uje utwaka miliyoni 10, 20, 30, uca tubona ko utari mu banyagihugu bato bato. Ego. Iyo société rero niyo yatumye wiyumvira uti reka nitoze nje mu bashinga amateka ndabe ko iyo société yotera imbere? Ego, narabikoze nsanga ntabyo nshoboye ndi umwe, kandi nsanga abanyagihugu benshi ntabyo bazi. Ndavuga ati reka nitoze ndabaserukira, ariko nongere ndababwire n'umugambi maze imyaka 5 ndiko ndabafasha, kugira ngo kumbure ninatogwa nkaba umuvugizi wabo. Nzonca ndababera n'umufasha muri izo nzira. Ubwo kwiyumvira ati Shadrack Nsabiyumva yagiye kwitoza mu bashinga amateka kugira ngo ku nyungu ziwe, kugira ngo iyo société yiwe ishobore kuzotera imbere, ishobore kuzoronka uturusho kumbure nk'abashinga amateka basanzwe bahabwa, uwo mubwira iki? Yoba yihenze cyane, kuko ugaragaje kuraba umushahara umushinga amateka aronka ni mukenya cyane. Nibaza ko umuhamagaro wo gufasha abanyagihugu umuntu awiyumvamo, ntabwo uremwa. Ni ukuvuga nimba leta izoba iduhaye amafaranga, nk'akarorero nimba tugiye kudodora muri budget ikazana amafaranga, irayaswiva, ikayakurikirana, ikaraba ko abanyagihugu bariko barayaronka by'ukuri. Nibaza ko rero iyo nshaka kugira ngo ndonderere amafaranga mu zindi nzira, simba ndi muri byo bushinga amateka, kuko jewe narabaye hanze y'igihugu imyaka kuva muri 2018 nari hanze y'igihugu, kandi abo twari kumwe barambwiye ati: "None ko ataco warubahaye kirekire, ugiye mu Burundi gukora iki? Wa mushahara w'umushinga amateka niwo kujanye." Hatoya mfise umuhamagaro wo kuvugira abanyagihugu no kubafasha kugira ngo biteze imbere. Egome, amategeko havuga ko uwitoza nk'uwigenga kugira ngo azoronke intebe mu nama nshingamateka asabwa kuronka ibice 40%. Hari abagiye baravuga yuko ari amajwi menshi ku muntu ari umwe yigenga, kuko abari mu mugambwe basanzwe basabwa ibice 2%. Ntabwo bamufise? Twebwe ntabwo badufise, ahubwo ni nacyo cyatangaje abanyamigambwe. Abanyamigambwe bari bazi yuko abigenga batazoboneka mu matora, ariko bagiye gusanga ahubwo twabaye benshi cyane gusumbya. Rero amatora, umunyagihugu niwe aba afise ijambo rikuru. Nibaza ko abanyagihugu niba sidukana niyo nka ku itariki 5 bagatora abigenga gusa, ntawe uzobisubiza inyuma. Jewe ku uruhara rwanje, ayo majwi 40%, ndumva aho ngenda ca hose bagenda bavuga ati: "Ahubwo wari waratevye." Ndibaza nzoyaronka, kandi ndafise icyizere gikomeye cyane. Egome, ni radio Bonesha FM muriko murabandanya mwumviriza. Turi muri wa mwanya wo kubashikiriza imigabo n'imigambi y'abazoja mu matora yimirije. Mwavyumvise yuko umutumire wa mbere twakiriye uyu munsi ari Shadrack Sabiyumva, azokwitoza nk'uwigenga mu matora y'abashinga amateka, akaba yavuze yuko azokwitoza mu ntara yagutse ya Bujumbura. Tubakanya kuko mwakura mu minota mikeya isigaye kugira ngo nimba ari ikibazo mufise mubaza umutumire wacu mu mubaze, canke hari interano mu muterere. Ni kuri 69 77 35 94, 69 77 35 94. Hari umunywanyi wa mbere yamaze gushika ku murongo. Mwiriwe? Mwiriwe. N'amahoro? Amahoro. Muri bande, mutwakuye muri he? Twaba turi ku 100.4, Nyabihanga, n'Imyungabo Alex. Alex, wumvise umutumire twakiriye uyu munsi? Ego, numvise ko ari uwigenga. Yego, me n'uwigenga yitwa Shadrack Sabiyumva, azokwitoza mu ntara ya Bujumbura mu matora y'abashinga amateka. Nakabazo ufise umubaza ga Alex? Kimwe gusa je nomushimira, kuko kwitoza nk'abigenga mu gihe uriko uja mu bibazo ibi canke biriya, ntiza kuraba ngo uwo mu mugambwe uyu canke uriya. Agaca nibuka umushingamateka yava muri Bubanza bita Fabian Bakijya n'Imbu, ukuntu yakorera abanyagihugu canke ukuntu kugira abanyagihugu. Kuri umushingamateka yarakora neza, nawe uwo Shadarake nimba yokora nkawe byoba ari byiza. Urakoze cyane Alex, utwakuye uri ngaho imwaro. Shadrack, wumvise Alex ibyo avuga, abiteze ko yuko mwokora vyiza. Mwamwizeza ko muzakora vyiza canke muri ko mwemera ubuki mutegeka? Tuzobikora cyane. Nibaza ko mu gihugu nabayemo ni muri Zambia, narafashije Abarundi cyane mu kubaha ingurane mu kinyegero, turiteza imbere. Mu Burundi urumva ko naho ndiko ndashaka kubafasha, kandi maze imyaka 5 ndabikora. Alex, ndakwijeje yuko ni na umushinga amateka nzobikora kandi muzobibona. Hari undi munywanyi ku murongo. Mwiriwe? Aro. N'amahoro? Umunywanyi agatelefone gaciye kamucikana. Shiremwo amayinite yakwiye, yongeraje aho réseau zifata neza, casura yakuriye kuri 69 77 35 94. Hari uwundi munywanyi ku murongo. Mwiriwe? Mwiriwe cyane. N'amahoro? Ego, n'amahoro. Muri bande, mutwakuye muri he? Yozefu mu Gatumba. Joseph mu Gatumba, mwumvise umutumire turi kumwe uno munsi? Ego, mu ndamukirize Shadrack. Ndabaramukije. Amahoro cyane. Rero mu bisanzwe iyo migabo n'imigambi yanyu numva ariyo, mugabo nuko iyo mumaze gushika ku butegetsi mudasubira kwibuka. N'ababatoye musigara muvuga ko ibibazo ari Imana yabibakoreye. Yaba ariko mubibandanije ngira byari byiza. Murakoze. Urakoze cyane Joseph Shadrack. Ivyo munywanyi yavuze abisangiye n'abandi batari bake bakunze kuvuga bati abanyapolitike iyo bariko bariyamamaza usanga batwemerera ibitari bike kandi wumva yuko biryoheye ugutwi, hatariko iyo bamaze kuhashika ugasanga ntibahereje ngo babishire mu ngiro. Shadrack yatandukanye n'abandi Barundi, kandi burya umuntu aba yisa we nyene ubwiye usibye ko aba afise ibyo ahurirako n'abandi. Nababwiye yuko yoba nari mfise umutima wo kwikunda gusa nari kuguma hanze y'igihugu, ko mu Barundi babaye muri Zambia barazi Shadrack ko asanzwe abayeho, ni Umurundi asanzwe adafise ubuzima buri hanyuma y'abandi bose. Ariko naremeye kuza hano mu Burundi kugira ngo ndabafashe. Hari undi munywanyi ku murongo. Mwiriwe. Mwiriwe. Namahoro. Namahoro. Muri bande mutwakuye muri he? Ni Jamari mu Marambya. Jamari mu Marambya, mwumvise umutumire turi kumwe. Namwumvise ariko twe mu Marambya ntitumuzi, yo hashika akatubarira. Akabashikiriza imigabo n'imigambi yiwe. Yego, tumenye ingene twamutwara n'icyo tumari. Yego, ko biragoye gutora umuntu atazi nimba yimenyekanisha umumenyi. Urakoze cyane Jamari. Urakoze. Sinzi ko Shadrack azoja kugirira imyamamazo mu Marambya. Mu Marambya ndamaze kuja ngaho kuri Kenze, ndamaze kuhaca kabiri, ejo bundi narahatevye. Gusa Marambya iragutse ifise abanyagihugu benshi, ariko benshi barabizi ko maze kuhaca, kandi nzonasubirayo kuko nasanze benshi bumva imigambi yanje. Egome nibaza ko ariko barumva na Radio Bonesha FM, bakumva imigabo n'imigambi yanyu, barumva na Shadrack Sabiyumva uwo ari we. Niko kaje twabahaye kugira ngo bashobore kumumenya. Turabandanya kubakira kuri 39 77 35 94. Umutumire wa mbere twakiriye uno munsi ni Shadrack Sabiyumva, n'uwigenga hazo kwitoza mu matora y'abashinga amateka, azo kwitoza mu ntara yagutse ya Bujumbura, niwe ariko arashikiriza imigabo n'imigambi yiwe. Hari undi munywanyi ku murongo. Mwiriwe. Mwiriwe. Umunywanyi agatelefone nikamukundi asubira agerageze kuri 39 77 35 94. Natume tugwana amatora batume tutumvikana, kudasangira imigambwe nigutanya abavukana. Hari undi munywanyi ku murongo. Mwiriwe. Mwiriwe. Namahoro. Muri bande mutwakuye muri he? Boje ntandagijimana Laura. Mu ntara ya Cibitoki muri komine Mugina. Ariko n'ivyo kiganiro canye. Yego me sinzi ko ari akabazo mufise mubaza umutumire. Boje ikibazo nshaka kubaza. Abona takamvuga ni imigambi n'imigabo tumaze kumviza y'aba bariko ni myinshi. Ariko by'ukuri na Shadrack turamuteye intege. Tuvuga ko imigambi yiwe irashije hamwe igirwa amahirwe kuja kuvuga yiwe. Yego mwumvise ko afise na societe ni mu Cibitoke? Iri mu Cibitoke. Mwumvise ko afise na societe ngaho mu Cibitoke ishobora kubafasha, sinzi ko Shadrack wosura mukababwira neza ibijanye n'iyo societe. Murakoze cyane, nshimiye n'umutumire tuvuka mu komine imwe ya Mugina. Iyo societe iri kugindwi hajya impande y'isoko kwa Zefere yahoze ari Buramatare, ni inzu zirabana. Yego. Hari undi munywanyi ku murongo. Mwiriwe. Mwiriwe, ni Alex ngaze ku murongo. Yego me Alex Mwaro. Yego, nagenda mubaze ibijanye n'ubwigenge cyangwa ubwisanzure mu kintu twita umwidegemvyo, kuko urabona ubu nta bwisanzure cyangwa umwidegemvyo bihari, arabivuga kwiye. Yego Shadrack. Kubijanye n'umwidegemvyo n'ubwigenge bw'ubushikiriza ivyiyumviro ngo mubivuga kwige. Ico tubivuga ko ico boshima nk'abarundi bose nuko aya matora arimo abigenga benshi. Uwigenga urumva ko harimo no kwigenga no kwidegembya. Demokrasi mu Burundi iriho, ahubwo twebwe abarundi twebwe kuyipfumbatira. Rero tuzobavugira twigenga atabwo badufise, ntimugire ubwoba, ibyo mutuzotubwira byose tuzobishikiriza nko muzamwa bitubwiye. Ikiganiro nimuvuze kwiki, turabandanya kwakira abanywanyi. Mwiriwe. Mwiriwe. Abanywanyi ntariko aratwumva, surashiramwe amayinite akwiye. Ni kuri 39 77 35 94. Turashafise iminota idashika kuri 11 y'ukubakira. Tume tutumvikana. Imigambwe nigutanya abavukana. Ndi muto sindi gito, narabonye vyinshi iyo himirije amatora. Harundi munywanyi, mwiriwe. Halo. Namahoro. Nitwa Nkurikiye Ibubanza. Nkurikiye Ibubanza, mwumvise umutumire turi kumwe. Nkurikiye Ibubanza agatelefone gaciye kamucikana, abanza arabe yuko yashizemwo amayinite akwiye, aca ahagarara aho rezo zifata neza. Harundi munywanyi ku murongo, mwiriwe. Mwakura kuri 39 77 35 94. Turacari kumwe na Shadrack Sabiyumva, nuwigenga hazo kwitoza mu matora y'abashinga amateka mu ntara yagutse ya Bujumbura. Mwiriwe. Udo telefone ntituriko turorohereza abanywanyi bacu, mubanze murabe yuko mwashizemwo amayinite akwiye imbere yuko mwakura. Turacafise iminota 9 yuko bakira. Ni kuri 39 77 35 94. Umutumire twakiriye wa mbere ni Shadrack Sabiyumva, nuwigenga hazokwitoza mu matora y'abashinga amateka yimirije, hakaba azokwitoza mu ntara ya Bujumbura yagutse. Abakurana menyo baciye hehe, bagashinge n'abarukoti, ivyo byose nivyabaye. Mwene gihugu b'amaso sibari njabyiza amatora, amasoko yabigura yarahombye nsigurira. Harundi munywanyi ku murongo, mwiriwe. Mwiriwe neza. Namahoro. Yego ni sawa, turashima Imana. Ni ngaha mu Kanyo. Muri bande? Na Robert Ndahabonimana. Na Robert, wumvise umutumire turi kumwe no munsi? Yego numvise umutumira mu ndamukiriza nyakubahwa Shadrack. Turabaramukije. Mahoro cyane munyakubahwa. Mahoro. Hanyuma ikintu mbanzima. Na cyane cyane nuko ugereranije n'ayandi matora yoba yarabaye mu Burundi, mugabo nka jewe nuko nabonye make, mugabo yarabaye nabonye nayo nigeze kuba n'ubu. Mbere tumvise amatora arimwo abantu bigenga benshi kwa raporo matora yabaye, ivyo nivyo vya mbere umuntu akenguruka kabisa. Hanyuma ikibazo ngomba ndamubaze, nk'uwigenga hamwe twomwizera tukamutora, ko tubona hari ibintu byinshi usanga nko mu manama nshingamateka canke mu nama nkenguzamateka usanga ziriko ziharizwa n'umugambi umwe. Ubu yobivuga ko iki barashobora kudushikira imbere ntizisubire kuba zitwarwa n'umugambi umwe kugira abantu bose bashikirwe. Hanyuma ikindi naco bijanye n'ubu bukene bw'igitoro n'iduzwa ry'ibiciro ku vyankenerwa, nawe hako nitwamwizera tukamutora vyo bazobivuga kwiki. Urakoze cyane na Robert Mukanyosha. Shadrack na Robert yakubajije ati uzoba uri uwigenga, kijya gusa nashaka kibazo nabaza inama nshinga amateka hari igihe usanga rero igwiriyemwo nk'umugambwe umwe, avuga ati mwebwe ivyo mubivuga kwiki? Bo ico tubivuga ko nuko abarundi borema na cyane cyane bari muri Bujumbura yagutse no mu gihugu cose. Iyi nama nshinga amateka twimirije izoba itandukanye n'izindi zose, kuko nizera ko izo bifise abigenga barenga umwe kandi bavuga ijambo ataho batinye kandi ataho bahengamiye. Nibaza ko rero ubwoba bwohera, kandi ivyo yavuze byuko usanga n'amashinga amateka yeherejwe n'umugambo umwe haba mu buyobozi bwayo, nibaza ko bitazokunda. Hari uwo bayibaza ati gutora uwigenga umuntu yoba atakaje nk'amajwi kubera azoba ari uwigenga. Oya, yo nibaza neza yuko abarundi kubavugira ntibisaba ngo tube turi benshi cyane, ahubwo no kuvuga icyo umurundi agona cyangwa se yifuza. Yavuze no kubijanye n'ubukene bw'igitoro bwibonekeza hamwe n'iduga ry'ibiciro ko hari ico nzobifasha. Jewe nzobifasha ko cyane, kuko nibaza ko ndi umurundi ubu tuvugana ba mu Kamenge, itonda ry'abanyagihugu baja ku mabisi ndabizi rya Kanyosha za hehe, nta kibazo na kimwe gihanze abarundi nanje kitamanze. Nibaza ko ivyo nzovuga byinshi nanje nzoba ndi mu barundi bisanzwe bihanze. Turacafise iminota 6 yo kubakira, turakira abanywanyi babiri babangutse kuri 39 77 35 94 39 77 35 94. 2024. Turi kumwe na Shadrake Sabiyumva azokwitoza nk'uwigenga mu matora y'abashinga amateka yimirije, akaba azokwitoza mu ntara yagutse ya Bujumbura. Mwiriwe. Mwiriwe cyane. François Igitega, mwumvise umutumire turi kumwe no munsi. Yego, ndabaye mwiriwe nawe nyene. Mwiriwe. Yego. François na Allo? Ego me, tuga kwijambo. Icyo kibazo mubagije uzi agitota iyo nyine bo bigenga. Kwaje biri jambo arikundirwa. Ubwabona ko bizokunda turavye n'umugambwe wa CNL. Agiye amateka 19. Urabona amategeko aratorwa nabo bakamama mugari bagoma byarenganye atewe nabo mu mugambi uri ku butegetsi kubera ari benshi. Ibyo abo hasi ugasanga kubera ibyinshi abashinga amateka aribo benshi bagoma byarenganye. Izindi ngufu azokoresha igisumba abo bariyo bagwasa bashika 19 uwo mutumire. Shadrack, amakenga ni yayandi nyene yuko uruwigenga uzokoresha inguvu zawe kugira ngo ijwi ryawe rizoshobore kumvikana. Barakoze bomenya yuko umugambwe CNL cyangwa se undi mugambo wose uratandukanye n'uwigenga. Kuko uwigenga abaho mu matora, imbere y'amatora ntabaho n'inyuma y'amatora ntabaho. Abarundi bamaze kudutora tukabashinga amateka, twe ntaco tuba tugitinya kuko nta mubushikiranganje na bumwe buba bujejwe abigenga, ibyo abigenga biba byaheze, ahubwo tuba tugiye mu n'amashinga amateka ngo tuvugire abarundi. Ariko numva François avuga ati hariho abasanzwe bari mu n'amashinga amateka bagerageza gukebura, ariko ugasanga ntibikorewe ko kubera yuko baba badafise intebe nyinshi mu n'amashinga amateka. Ati wewe rero uzo ufise intebe imwe gusa wumva hari ico uzoshobora gushikako. Jewe mfise icizere gikomeye ko hari ico nzoshobora gushikako, kuko nibaza ko tutazovuga ibihuye n'ivyo abandi banyapolitike bavuze. Twe tuzovuga ibijanye na 2025 kuduga. Dusigaje iminota 3 gusa kugira ngo duce twakira uwundi mutumire agira kabiri. Twakira umwe gusa kuri 39 77 35 94. Mwiriwe. Namahoro. Muri bande mutwakuye muri he ntituriko turabumva neza, mwegere telefone. Nukuvuga cyane ikintu mwiza cyangere. Ego. Mugabo rero. Aha. Ariho uwo mugambwe Ni muri bande mutwakuye muri he? Ndi bomba mu Inde? Ni mu ntara ya Gitega. Berkimasi mu ntara ya Gitega, ikibazo canyu sinacumvise, mwabajije iki? Aho ushaka kumenya umutumire turi kumwe ni Shadrack Sabiyumva asanzwe ari uwigenga azokwitoza mu matora y'abashinga amateka mu ntara yagutse ya Bujumbura. Shadrack, dusigaje iminota 2 gusa kugira ngo dushobore kubasezera twakire uwundi mutumire agira kabiri. Muri iyo minota isigaye hakaba umutera nakahe, hanyuma muce mubwira bariko baratwumviriza abazoba bifuza kubatora bazobatora hehe, bazobamenya gute? Akamonotera abarundi nuko muri ano matora yemirije bazotora abigenga ku buryo bushimishije, kuko imigambo yo bayitoye guhera Burundi bukija muri Republika. Hama no babwira ko bontora ku buryo bushimishije ku nimero ya 24 niyo nzoba ndiko ku rupapuro rw'amatora Sabiyumva Shadrack. Yego. Ego rero mwavyumvise twari kumwe na Sabiyumva Shadrack azokwitoza mu matora y'abashinga amateka mu ntara yagutse ya Bujumbura, niwe yari umutumire wacu wa mbere twakiriye muri kino kiganiro cacu cuno munsi. Shadrack Sabiyumva, tubashimire cyane kuba mwari mwiyemeye kwitaba ubutumire bwacu. Murakoze cyane, natwe turabashimiye. Ego me namwe murakoze cyane. Mu kanya duca twakira uwundi mutumire agira kabiri ni Nestor Girukwishaka arongoye umugambwe CNL. Mbandaye mukurikira ikiganiro mubivuze kwiki nigariro kibaha akaryo ko gukurikirana imigabo n'imigambi y'imigambwe runani rw'imigambwe n'abigenga baza kwitoza mu matora y'abashinga amateka n'abajenama b'amakomine hazoba kwigenekerezo ya 5 ruheshi uno mwaka turimo. Amatora ntatume turwana. Kuva kwigenekerezo rya 13 rusama kugeza ku rya 2 ruhesha uno mwaka, imigambwe Inani z'imigambwe hamwe n'abigenga bazokwitoza mu matora y'abashingamateka n'abajenama b'amakomine ategekanijwe ku igerekezo rya 5 ruheshi uno mwaka bazoba bariko bariyamamaza abashikiriza abanyagihugu imigabo n'imigambi yabo. Ni muri iyo ntumbero Radio Bonesha FM yabateguriye urukurikirane rw'ibiganiro bidasanzwe kuva kuri uyu wa gatatu igenekerezo rya 14 Rusama kugera ku igenekerezo rya 2 ruheshi uno mwaka. Muri ivyo biganiro bidasanzwe Radio Bonesha FM izobaha akanya ko gukurikirana imigabo n'imigambi y'imigambwe, urunani rw'imigambwe hamwe n'abigenga bazokwitoza mu matora yimirije. Muzohabwa akaryo ko kubaza ibibazo ku byo bazoba bashikirije. Ivyo biganiro bidasanzwe muzobikurikirana ku munsi wa mbere, ku wa gatatu no ku wa kane kuva igihe cy'isaha 9 gushika igihe cy'isaha 10 z'umuhingamo. Muzobikurikirana kandi ku munsi wa kabiri no ku munsi wa gatanu kuva igihe cy'isaha 10 gushika igihe cy'isaha 11 z'umuhingamo. Kaze nimutangwe. Amatora atume tugwana, amatora atume tutumvikana, kudasangira imigambwe. Ibaze nawe amatora atume tujyana, amatora atume tugwana, amatora atume tutumvikana, kudasangira imigambwe nigutanya abavukana, amatora natume tujyana, amatora natume tugwana, amatora atume tutumvikana, kudasangira imigambwe nigutanya abavukana. Ndi muto sindi gito narabonye vyinshi, iyo himirije amatora hama havuka vyinshi, abavomana amaraso bagiye hehe, abakurana amenyo baciye hehe, bagashinge n'abarukoti, ivyo vyose nivyabaye mwene gihugu b'amaso, sibarinjavyiza amatora, amasoko yabigura yarahombye nsigurira, mwene gihugu b'amaso, sibarinjavyiza amatora, bimama ntatume tujyana, amatora ntatume tugwana, amatora atume tutumvikana, kudasangira imigambwe nigutanya abavukana, amatora natume tujyana, amatora natume tugwana, amatora atume tutumvikana, kudasangira imigambwe nigutanya abavukana. Utora neza ugatwagwa neza, kanura kanura mwene gihugu, utora bibikorwa wirinda b'amajamba tubaka, kanura ubona abatware bo dutwara, dusenyere ku mugozi umwe, dusangire ikivi n'ikigega, kura amaboko mu muzu twiyubakira igihugu, nta munyamahanga zo duteza imbere. Amatora ntatume tujyana, amatora ntatume tugwana. Ni Radio Bonesha FM muriko murabandanya mwumviriza, turacari mu mwanya w'ikiganiro mubivuze kwiki. Ni kiganiro tumaze iminsi tubashikiriza ibijanye n'imigabo n'imigambi y'imigambwe, urunani rw'imigambwe n'abigenga bazokwitoza mu matora y'abashinga amateka n'abajenama b'amakomune hazoba kwigenekerezo rya 5 ruheshi uno mwaka. Nkuko rero namejeje kubibabwira, twakire umutumire agira kabiri ni Nestor Girukwishaka arongoye umugambwe CNL. Nestor Girukwishaka, tubaramutse twongere tubaye mu kiganiro. Mwaramutse cyane mumenyesha makuru. Egome mu mugambwe CNL muramukanya gute? Twe tuvuga ngo sangwe SNL. Sangwe SNL rero. Ego, baca bishura niko bishura. Mutsinde SNL. Mutsinde SNL. Ego. Ego me kubatazi umugambwe SNL no mugambwe watanguye ryari gukora. Umugambwe SNL watanguye mu mwaka wa 2019. Ego. Ni umugambwe uzoja mu matora yimirije, uzokwitoza mu matora ayahe ku rugero rungana gute? Amatora yose yimirije tuzoyajamwo mu gihugu cyose, ariko kubera hari twaciyemo tumwe tutanashoboye gutegera mu matora y'abahanuzi wa jambo muri commune, hari amakomine 10 tutazokwitozamwo kubera imvo tutatahuye. Muga mu matora y'abashinga amateka muzoja mu ntara zose. Ego, mu ntara zose. Ko ari zitanu. Ego. Ego meho umugambwe SNL rero nkuko mubivuze no mugambwe uzoja mu matora y'abashinga amateka hamwe n'abajenama b'amakomine, hamwe rero abanyagihugu bo bizera bakabatora mubafitiye imigambi iyahe? Imigabo n'imigambi dufise hamwe abanyagihugu bo twizera bakadutora, kandi turavyizeye tuzonabibasaba kandi turiko turanabisaba. Nuko dufise imigabo n'imigambi irashe yotuma dutorera umuti ibibazo bitandukanye vy'igihugu. Murazi yuko mu gihugu dufite ibisata vyinshi kandi bifise ibibazo bitandukanye, hariho ibisata vy'indero, uburimyi n'ubworozi, ubutunzi n'iterambere, abakozi ba leta, amagara y'abantu, imigenderanire n'amakungu, mu bikorwa vya leta, mu masoko ntanganguvu, mu butare n'agataka, amazi meza, isuku n'isukura, ibidukikije, ukwivuna abansi n'umutekano, imibano n'ibindi, akaranga, intwari ibereye, ubutungane. Eka ivyo vyose bitezwa gutunganywa neza bigatanga umwizero ku barundi bose. Muri ivyo bisata rero umugambwe SNL urifuza ko ibikorwa vyawo vyo kwerekeza gushinga no gutsimbataza demokrasi nkeza buntu ishingiye ku iterambere y'umunyagihugu wese atanumwe asigaye inyuma. Ni kuvuga yuko dutezwa guhindura no gusubiramwo mu kwihweza neza no guhinyanyura amategeko amwamwe agenga igihugu n'ibwirizwa shinga kugira ngo ivyo byose bishoboke. Ibibereye n'imikorere y'abakozi ba leta n'abikorera ivyabo, imibereho n'imikorere y'abakozi ba leta n'abikorera ivyabo bitegerezwa guhinduka nayone kugira ngo bigende neza. Hazosabwa leta ihari uyu munsi ko amabwirizwa n'amategeko bigenga igihugu bitubahiriza umwenegihugu n'abakibamwo bose bisubirwamwo. Akarorero kunguruza abantu hagati mu gihugu no mu bisagara, ikwimba ubutare, kubuhingura no kubushora, ivyo kubaka amabarabara agezweho n'izindi nyubako za leta, uburimyi n'ubworozi mu ntara kama zose, kubaka amahinguriro ahingura ivyo twimbura mu gihugu kugira bishogwe ku masoko yo hagati no mu gihugu no hanze, bibanje kongerezwa agaciro, ibidukikije, amashamba n'ingenzi, ivyo vyose tuzogerageza kubitunganya ku buryo bizana akarusho mu gihugu. Ni vyinshi, nitishaho ni mu jambo nk'ijambo rimwe canke amajambo abiri. Ego. Ego me umugambwe SNL usanzwe hari umugambwe uri mu nama nshingamateka kuri kwarumviriza iyo migabo n'imigambi mu bafitiye, arashobora kwibaza ati mbega n'igihe gishasha umugambwe SNL uzoba utuzaniye? Mu bisanzwe hanabugiye mu ijambo rimwe, ibishasha ni vyinshi kuko nabagiye kubibaza ari vyinshi cyane biriho muri kino gihugu bikwiye umutubereye. Kakaroro mu bijanye n'indero, turifuza gusubiramo itunganwa ry'indero ry'inyigisho mu ndero mashure mu kuringaniza bushasha amategeko, intumbero na programme zigenga ico gisata ko coba igisata gishobora gutanga akanovera n'ubumenyi byari byarasubiye inyuma. Murabibona umwana ashobora guheza ishuri no munsi ugasanga no kwandika ikete cyo gusaba akazi biramugoye yitwa ko yize. Kera umwana ahejeje amashure wasanga ari urangiranwa mu bumenyi, wasanga ari bitumwako, uno munsi siko biri. Amashure arakeneye kuronka ibikoresho nk'intebe, ibindi, naho abiga bicaye ku mabuye, bicaye hasi, eka ugasanga nta bimwe bavuga ngo ibinyabwonko bagira, ugasanga n'ivyo biga ntibashobora kubimenya kubera bataronka ibikoresho bikwiye. Gusa twe twiyumvira yuko tuzosaba leta tukayotsa igitutu bo twizera bakadutora kugira ngo mu gihugu cyose ntihasubire kuboneka abana biga bicaye hasi canke bicaye ku mabuye, kuko birateye agahinda. Ivyo tuzobaza ni vyinshi, hariho no kunagura kaminuza za leta, no kubaka uburaro n'amasomero bishasha bikwiye kandi bigezweho. Izo nzu zo gusomeramwo ibitabo zikubakwa zikategurwa neza, hatibagiwe no garukana gufungurira abanyeshure mu buraro. Murazi yuko ari nkenerwa cyane, ibikoresho bigezweho kandi bikwiye bikwiye bitegerezwa kuronswa amakaminuza ya leta mbere n'ayabigenga adasigaye inyuma. Amakaminuza y'abigenga akazoza arariha ivyo bikoresho buke buke kugira ngo bashobore nabo kuba atari byo baronse kuburu, kandi hazokurikizwa amasezerano azoba yagizwe hagati ya leta n'ayo mashure amakaminuza yigenga. Tuzogereza gufasha amakaminuza yigenga kugira ngo atangure kugira akaranga mutima, aronke inyigisho zibereye ziri ku rugero rw'inyigisho zo mu kaminuza ya leta, kugira ngo mu ndero n'ubumenyi mu gisata cy'u Burundi bibe byose bimwe, bibe ku rugezo rumwe nta bitandukaniro. Tuzogerageza mu gufasha gukurikirana za kaminuza zigenga kugira zigere ku rugero rw'akanovera, nko ndavuga inyigisho za kaminuza ya leta. Hanyuma tuzosubiramwo itunganywa ry'agafashanyo gahabwa abanyeshure ba kaminuza tukongereze mbere urazi uko atajoka amaze ubu. Hari itandukaniro none ku migabo n'imigambi mwari mwashikirije abarundi mu matora aheze, kuko urumva nkuko nabivuze musanzwe muri mu nama nshingamateka barabizeye barabaha amajwi, hari itandukaniro rihari? Itandukaniro ririho kuko uno munsi dufate nk'ivyo vy'indero two turavuga byagumye bitituka gushikaho uno munsi kwiga nta kanovera kakiriho. Ego naho batwizeye bakaduha amajwi, ntitwarose amajwi twari dushaka. Yo batwizera bakaduha amajwi tugashobora nkuko kuyobora inama nshingamateka, uno munsi twadufata izo ngingo zose twababwiye n'izindi shasha zose tuba tuzifata ku buryo iyo migabo n'imigambi yacu tuyishira mu ngiro. Uno munsi nta naho duterera ivyiyumviro, nta bubasha dufise bwo kwanka yuko ingingo itabereye ishobora guhagarara burundu. Nuba basaba babahunda amajwi asumba kugira ngo tubereke akarusho umugambwe senere wo buzanye mu gihugu. Yego. Hari abakunze kuvuga bati mu gihe c'imyiyamamazo abanyapolitike usanga batubwira ibintu vyiza gusa, ariko iyo tubizeye tukabatora ugasanga ntibabishize mu ngiro. Umugambwe senere ubizeze twebwe suko bimeze, kubera umugambwe senere novuga yuko niwe ufise akabanga k'impinduka mu bihugu, kuko mu gihugu mbere kubera iki? Kubera umugambwe SNL ukomoka ku mugambwe wa kera bivuga ngo Paripehutu. Uyo mugambwe niwo wazanye gutangura kwigisha mu Burundi yuko hoba demokrasi nkeza buntu ishingiye ku iterambere ry'umunyagihugu wese. Nitwe tanguye kuvuga imigabo n'imigambi ikwiye gukorwa mu gihugu yotuma haba intwari ibereye, yotuma ibintu bigenda neza, yotuma iterambere riba ku bantu bose atari umwavuyemo, yotuma no mu butunzi n'imico kama ibintu bigenda neza, ntihagire wanja wangura, ku buryo abantu bose butunganirizwa. Twebwe ico tugomba kubashikana ko nico uko nticigezwe gishikwa ko gushika ubu. Murumva yuko si ibintu vyo gushikuza, si ibintu vyo kwemera ubu kidutegeka, oya twe tubisanganye kuva imyaka uwo mugambwe dukomoka ko wa kera wavutse mu 1980. Murumva ko atarejo. Ego me turi kumwe na Nestor Girukwishaka harongoye umugambwe CNL, niwe ariko arashikiriza imigabo n'imigambi y'umugambwe CNL. Tubahakanya bariko baradukurikirana abifuza kugira ico mubajije umutumire wacu canke ku ntererano mwo muterera ni kuri 39 77 35 94. Hari umunywanyi wa mbere yamaze gushika ku murongo. Mwiriwe cyane, ndi François ndetse ku kingira kabiri. François Igitega. Ego cyane. Mwumvise umutumire turi kumwe. Ego no kwitamura mu kigo cyose cyatsi n'igitsatsi. Mwiriwe neza François. Ego n'imigambi mikuru ya imigambi myiza cyane gose. None nyakubahwa mutumire. Yisenere yibari kinini kibiri warafite ingufu cyane muri 2020 ari agatogwasa. Agasuku yarakumiriwe muri uyu mugambi. Kuko umanya tufata ko none senere imikibiri nko ku ruhande rw'inyendazi benshi bo inyuma y'iyo nyene mu mitima naho batoba batavyerekana. None uyu mugambi murabona ko muzoshika ko umuntu gwasa mutari kumwe ari yabaye n'uwa kabiri mukiri kumwe. Ko tubona umengo ibibazo biri mu gihugu ni byinshi, umuntu kubaho igihe n'ikibazo kujya gusoma ibiharuro n'ingorane. Amafaranga yata agaciro. None tukaca tubona mu yihenze hari mu kwezi kwa kane ubutungane bwarabatumye ko yitabe muri babiri ayitaba wenyene. Kugira musubize hamwe itabandikishije gisubire giterwa mu kugira mugire ingufu mugire iyo opposition ikomeye y'umugambi CNL. Ego me rero mutakiri kumwe yoba habuze ibyo mwitabe kanyakubahwa nawe yitavye wenyene. Nuko byitariteye hama igisigaye kugira imigambi yanyu. François Igitega urakoze. Nestor Girukwishaka umunywanyi wacu ari Gitega. Abajije yuko umugambwe CNL avuga ko wiciyemwo imigwi ibiri, akavuga yuko uwo mwari kumwe yararongoye uwo mugambwe mu matora aherutse, ubu unye mutakiri kumwe, hakaba afise amakenga yuko mushobora kutaronka amajwi mu gihe mutakiri kumwe, canke yuko iyo migabo n'imigambi mushobora kutayishikako. Mumubwirike. Murakoze cyane, ndashimiye François kuri ico kibazo abajije. Nagomba maze ndamuha umuco. CNL nticiyemwo imigwi ibiri, nta migwi ibiri ya CNL iriho. CNL ni imwe. CNL ni imwe mutigute kubera umugambwe si uw'umuntu. Umugambwe ni uw'abanyamugambwe, ni uw'abanyagihugu. Ni kuvuga yuko uyo mushinga amateka agatogwasa nimba atakiri aracari umusenere, mugabo niba atakiri mu burongozi bw'umugambwe aracari umusenere, kuko ntiyigeze atanga imihoho, ntiyigeze avamo. Umunywanyi yabajije nimba mubona yuko muzoshobora kubishikako mutakiri kumwe. Ndabigarukako, ndabishikako. Hanyuma maze kumubwira yuko umugambwe si umuntu, umugambwe ni ihuriro ry'abantu. Ni kuvuga yuko imigabo n'imigambi iba ari y'igihuriro ry'abantu, ntiba ari y'uwo muntu. Ubwo rero icatumye tuba tutari kumwe, tudashobora kwicarana, twe twaricaranye kuko hari inzego zimwe z'igihugu zigeze gudutumako turahurira ahantu, hanyuma birananirana yuko ashobora kwisigura. Hanyuma ikindi ca kabiri novuga ni ikihe, nuko ahubwo kenshi twe twaramusavye kenshi ko twicarana, ko tuja hamwe, ko ivyo vyose vyadutandukanya bivamwo, mugabo ntiyashatse kuvyemera. Egome kumbure imvo ntiyatuvuye ko muri make twobigarukamo, tuje kuri iyo migabo n'imigambi. Iyo migabo n'imigambi rero y'ubu ituraje ishinga, tuzoyishikako kubera iyo migabo n'imigambi si uyo mushinga amateka avuga kwa yakumiriwe. Si yo mushinga amateka, ni migabo n'imigambi y'abanywanyi bose. Kumbe nawe narafise mu ivyiyumviro bishobora kuba vyarimwe yarafise bishobora kubaka, sivyo? Mugabo ivyiyumviro bishirwa mu ngiro na bene umugambwe, ntishirwa mu ngiro n'umuntu umwe wenyene. Urumva rero murabizeza yuko muzoshobora kubishira mu ngiro naho muzoba mutari kumwe. Ego twe tuzobishira mu ngiro. None ubu ubuyobozi burabandanya, umugambwe urabandanya utera intambwe. Turimo muri uru rugamba turimo kwa politike ku matora. Ego me harundi munywanyi ku murongo. Mwiriwe. Mwiriwe. Mahoro. Namahoro, muri bande mutwakuye muri he? Ndi Tarsis ngaho i Bujumbura. Tarsis i Bujumbura, mwumvise umutumire turi kumwe? Namwumvise. Muramutse, arakabazo mufise mumubaze. Mahoro Nestor. Mwiriwe neza Tarsis. Ego mumeze neza. Jewe ndashima Imana. Ego hama nakurikiranye ibintu siguye. Mugabo ambo inoze nyafise amakenga. Afise amakenga ndavye ingene umugambwe CNL watanguye. Watanguranye n'inguvu nyinshi, abanwanyi bari bawufise kandi benshi. Amabo nyine bazanamo ibintu byo gucanamwo, barajyana baratandukana. Nukuvuga ndiko ndaraba ndabona yuko badasubiranye. Nta nguvu bashobora kuronka mu gihugu yaho bovuga ngo bohindura ibintu. Ariko Tarsis ariko arishura ku kibazo c'uwarahereje kwakura imbere yanyu, yavuze yuko umugambwe atari uw'umuntu. Ego umugambwe si uw'umuntu, twese turavyemera kandi turabitahura. Mugabo umugambi uzahugira ingufu mu gihe abantu bakoranye. Ariko n'urugo n'urugo umuntu umwe. Mu gihe urugo umupapa n'umumama batandukanye abana barajuragirika. Nuko rero ico je mbona gikuru. Nukuri umugambwe CNL twarawukunda. Nibafate baze mu bumwe. Nta kizobuza yuko badasubira kuronka abashinga amateka nk'abo banaronka mbere banabarenze. Yego mureka tumubaze Nestor igira uko ishaka arongoye umugambwe CNL ica bivuga ko ati nimusubire mugira ubumwe. Jewe nkuko namye ndabivuga, umugambwe si uw'umuntu, umugambwe ni ihuriro. Ivyiyumviro vy'umugambwe cyangwa imigabo n'imigambi ishirwa mu ngiro n'abo bantu bagize iryo huriro. Uno munsi ahavuga ngo tusubire hamwe, twe ntitwigeze tumukura mu mugambwe. Yavuye ku burongozi. Uburongozi nabwo sitongo. Uburongozi no munsi urabubako, ejo hakaje uwundi, hirya ejo hakaje uwundi, hirya ejo hakaje uwundi. Wowe ukaguma uri umunywanyi, ugumye uri umunywanyi, ukabandanya ufasha kugira ngo iyo migabo n'imigambi uharanira ishobore kuja mu ngiro. Niba nawe ashaka yuko iyo migabo n'imigambi ija mu ngiro, araza umunywanyi wa CNL, araza tubandanye, mugabo uburongozi buhari ubu n'ubundi. Tarsis asa n'uwavunera akaguhe akavuga ati mutagiye hamwe ntibizokunda yuko mushobora kuronka amajwi. Erega ntitwigeze tumukumira, niwe yikumiriye kuva ku burongozi si kuvuga uko migwa. Oya. Ego metwakire wundi munywanyi ku murongo. Mwiriwe. Umunywanyi yamaze kuva ku murongo, musubire mugerageze kuri 39 77 35 94 39 77 35 94. Hari umunywanyi ku murongo, mwiriwe. Allo. Namahoro. Ego namahoro hama. Muri bande mutwakuye muri he? Oh, nitwa Bosco Mwijenda. Bosco Mwijenda, mwumvise umutumire turi kumwe? Ego namwumvise. Ni Nestor Ngirikwishaka arongoye umugambwe CNL, niwe ariko arashikiriza imigabo n'imigambi y'umugambwe. Umugambwe CNL uzokwitoza mu matora y'abashinga amateka n'ay'abajene b'amakomine. Ego. Namwumvise. Hama ikintu je nagomba mvuge. Nuko twumva yuko avuga yuko umushinga amateka nyambari ya gato nyambari inde sindamuzi neza izina, ariko mbimba yuko ari uwo bavanye. N'agatongwasa. Niwe bariko baravuga. Oh, okay. Kandi ico gihe turabona idarapo itari nk'iry'ubu. Ariko wenyene avuga yuko umushinga amateka ari we none yijanye ariko idarapo ryasa nkuko turibona ubu canke barahinduye idarapo, bakaba barahinduye idarapo egare so yijanye nawe bamwirukanye. Muvuze guhindura idarapo mushaka kuvuga higa Bosco? Kuko twabona kare ata kigori kirimwo. Mugabo tukabona ari mwose. Ego be mu kwiyamamaza birimwo mu byo tuza kumusaba kugira ngo avuge ibiranga umugambwe, sinzi ko yocagira ko asa n'uwubishura. Ego. Hanyuma. Ukuvuga burya inka mugona zihera mu ruhongore. We ikintu mwari mugisangiye kikaba cyariko kiracamwe, kuko twarumvise ko muri 2020 byari ibintu byiza, sinzi kuko ntacyo nakurikiranye. Ukuntu bavanye bishobora kumwemeza 100% yuko bishobora kugenda neza mu gihe n'ibimenyetso by'umugambwe bari bafise bamaze kubihindura. Araza kucishura ico kijanye n'ibimenyetso by'umugambwe kugira ngo nimwe abamwifuza gutora umugambwe CNL muzomenye ibiwuranga. Yego, hanyuma yemwe nisakirire gusa je ico mbona simbona ko bizobora kuba kubera ko ni ofera force. Ego reka tugaruke kwa Nestor Ngirikwishaka arongoye umugambwe CNL. Nestor Ngirikwishaka, ibiranga umugambwe CNL vyoba byarahindutse? Eka nukurida ko bikiri nibijyanye nana kimwe cyahindutse, ahubwo yatahuye nabi. Idarapo ryagumye ari rirya, ibimenyetso byose byariko kuva umugambwe gishingwa nibijyanye. Hanyuma ico yatahuye nabi nuko avuze ngo hari kwigori kera nta kigori cyariko. Kijya kigori ni kimenyetso cy'amatora. Ahubwo nkengira ko ndacishura ico kibazo c'ikimenyetso cy'amatora. Ikimenyetso cy'amatora cacu kigizwe n'ikigori gitonoye kiri ku ruhande rw'ibubamfu, hakaba n'idarapo ry'umugambwe riri ku ruhande rw'iburyo. Iryo darapo rikaba ririmwo bijya byose dusanzwe tuzi kuva umugambwe CNL ugishingwa. Nta gishasha rero kirimwo kiretse kigori congeye kuri ico kimenyetso. Ni kimenyetso si darapo ryahindutse. Yego. Undi munywanyi ku murongo, mwiriwe. Namahoro. Inde? Mvuye kure igihanga. Mvuye kure gihanga, wumvise umutumire turi kumwe. Mvuye kure yamaze kuva ku murongo, asubira agerageze kuri 39 77 35 94. Turacafise iminota ishika kuri 7 y'ukubakira. Mwiriwe. Mwiriwe. Namahoro. Namahoro. Muri bande mutwakuye muri he? Idi mu Ruyigi. Idi mu Ruyigi, mwumvise umutumire turi kumwe? Uramwumva? Ikimenyetso cy'umugambwe cyarahindutse none ko ariko nikanya. None gukora utakiriko none. Ariko Yidi ariko ashikiriza imigabo n'imigambi y'umugambwe, nimbara kabazo ufise umubaza kubijanye n'imigambi yashikirije urashobora kukabaza nayo ibiranga umugambwe. Mu mpera z'ikiganiro haraza kuvuga ibiwuranga kugira ngo bazoba bifuza gutora umugambwe CNL bazomenye ibiranga uwo mugambwe. Uwundi munywanyi ku murongo, mwiriwe. Mwiriwe. Namahoro. Namahoro. Muri bande mutwakuye muri he? Alex Imwaro, mubangutse kubaza kuko dusigaje umwanya muto. Mwumvise umutumire. Yavuze ko yaje aserukira umugambwe CNL wa rutwagwa nyakubahwa agatogwa. Ubu ni warongoye umugambwe CNL imbere y'amategeko. Yego nta na kimwe nahonye. None abona ubu woba uwo mugambwe wo ufise ingufu zingana gute ugereranije naho n'igihe woba watwagwa na agatogwa nanyishure. Ego mereka abishure, mwumvise ikibazo Nestor. Ego nacumvise murakoze. Numvise umengo ishura nyene mengo arashabuye, sinzi kimushabuje carico, ariko nagomba ndamuhumurize. Umugambwe SNL urashinja imizi mu gihugu hagati. Ikimenyetso kimwe nomuha niba aboraba kumbonesha kure, niba abikurikirana, yarabonye itariki 9 z'uku kwezi kwa gatanu, igihe umukuru w'igihugu yuguruza imyiyamamazo mu gihugu cyose, abonye isinzi ry'inyankamugayo aribo basenere bari Gitega, ni kimenyetso simusiga cyuko umugambwe uhagaze kandi ufise inguvu zikwiye. Ni ukuvuga yuko kandi umugambwe CNL ugifise akarangamutima nk'ako wari ufise igihe wari ukirongowe n'umushingamateka Agathon Rwasa. Ego cyane, kubera akarangamutima nibyo navuze, si umuntu, umugambwe ni ihuriro, nibiri bufise amategeko n'amategeko arugo, bufise karangamutima, bufise intumbero, bufise imigabo n'imigambi, niyo twe twiko tugerageza gushira mu ngiro. Ego me wundi munywanyi ku murongo, mwiriwe. Mwiriwe cyane. Namahoro. Ego ndashima. Ni Ferdinand nimba ntihenze mu gisagara ca Bujumbura. Ego, ndaramukire naho mutumira. Mwaramutse neza Ferdinand. Murakoze. Jewe. Nta byinshi ngaruka ko kubera ko mu bisanzwe umuntu avuga ati imigambi ni byiza cyane, ariko je nagenda mu ikintu kimwe. Mu gihugu umuntu ashinzwe umugambwe utumengo agiye kurondera inyungu ziwiwe mbwatsi bose. Mbega ko ari kavuga uko onya, ego narabonye arafise abantu n'ukuri batari bake. Kandi umugambwe wose wowe ukeneye kuvuga ati nkeneye impinduka, nuko ubanza kugira demokarasi muri uwo mugambwe nyene. Mpereye iyo umugambwe wahereye nike haraciye imyaka myinshi umugambwe uzasambagurika, n'uwushinze bagaca mbega ko bakoze inama ari hanze, bakaja no mu butungane. Je sindi ko mvuga ngo baramukuye baragize, yego meje ndashikiye ko umugabo atari umuntu. Muga ndashikiye yuko mu mugambwe nyene hoba ihererekanya, ntihabe inama bamwe bugaranwe bazibiye ko boja mu iyo nama bagize gute, usanga ihagarikiwe n'igipolisi abandi babafashe kuza kuzayo, kubera iki mu yindi migambwe kenshi bitabona mubishikanye. Rero ikintu no mutuma iki ahubwo ntashe imbere imigambi, nagenda imbere kunga umugambi nkuko no bimusaba, sivyo? Hanyuma ikindi naco, hariho buriya hanya umugambi burya uraba umuntu burya ico kimwe badashobora kumenya. Mbega nk'ubu egome yanebaguye abashinga amateka barose mu matora aherutse aheze. Oya ntiyabanebaguye, yavuze ahubwo gusa yuko abanyagihugu mutashoboye gutanga amajwi akwiye kugira ngo baronke abashinga amateka benshi mu namashe, baronke intebe nyinshi. Yavuze ko ari bakeya, sinavuze ko abanebaguye egome abarantunga. Ariko je ikintu mbona n'abariya yarose ndabivugiye ngaha, nukuri nimba bityo umugambo ubisoko mu kugunya nababazogenda bakwiye kuronka mu gihe batasubiyamo ngo biyunge. Ico ni iciyumviro ciwawe Ferdinand, kuko nuserukira abarundi bose kandi urafise uburenganzira bwo kuzohitamwo imigabo n'imigambi wumva yuko irashe. Nestor igira uko ishaka. Ferdinand yavuze ati mbega mu mugambwe CNL hoba hariyo demokrasi, aca navuga ati murakwiye kwiyunga mu mugambwe CNL, hoba hari umugambi, iyo demokrasi irahari, hoba hari n'umugambi wo kwiyunga. Murakoze cyane. Muri ico kibazo mbajije cha ko hari demokrasi n'umugambi wo kwiyunga. Ikibazo cha demokrasi twebwe dushira imbere demokrasi nkeza buntu ishingiye ku iterambere ry'umunyagihugu. Ni kuvuga ko iyo demokrasi ihera imbere mu mugambwe imbere yuko igenda hanze mu bandi. Iyo demokrasi rero iriho, twebwe ico twifuza ko umuntu aja ngaho ngo numurongozi iyo bimugoye yuko ashira imbere iyo migabo n'imigambi, agateza imbere umugambwe, akanywanisha abanyamugambwe, agashira imbere ya mbono y'umugambwe, ico gihe umugambwe uramwemera. Mugabo bimonaniye agaca agomba kuguma yitirira ngo nindongozi, suko bigenda. Uburongozi umuntu abuhabwa n'abanywanyi, hama akabwakwa n'abanywanyi hakurikijwe amategeko n'amategeko y'umugambwe. Twebwe rero ico tugishira imbere, iyo ni demokrasi, ni uburyo bwa demokrasi. Hanyuma kuri ico cuko mwavuze muti mbega murashobora kuzo kwiyunga, twebwe kuva dushika ku burongozi twasavye yuko inyankamugayo zose ari bonywanyi basene bose tuja hamwe tugakora ibikorwa dutegerezwa gukora, tukashira imbere ya migabo n'imigambi, tukaraba ukuntu twoyishitsa. Twamye tubivuga n'ubu tubandanya tubivuga kandi tuzoguma tubivuga, nta numwe akumiriwe. N'uyo bavuga ngo yoba yarakuwe ku burongozi aracara umunywanyi, ko ntiyatanze imihoho, ntaravamwo, ntarigera twandika tubwire ko yavuyemwo, aracarimwo, aguma yiteza inyoni gusa. Yego, mureka twakire umunywanyi wa nyuma mu kiganiro. Mwiriwe. Allo. Namahoro. Namahoro, ndamukiza umutumire. Mwaramutse neza. Ndi Nestor mu Giheta. Nestor mu Giheta, mubangutse nimbara akabazo mufise mubaza. Akabazo ushaka kubaza umutumire. Burya baraca umugani mu Kirundi ngo wiziza guhona zihera mu ruhongore. Burya Agatogwasa yarafise ijambo, yaravuga rimwe abanywanyi bakumva kabiri. Afise icizere kingana gute ku buryo uwahora amwiyumvamwo canke amwumvise n'aho avugira kw'iradiyo kumva avuze wabyumva kabiri. Hoho wewe abitegura gute canke abibona yuko umuvuduko yarafise kuva muri 2018 bimaza kumengo ntibigaragara, sindabibona kuri te. Agira amakenga yuko by'ukuri areka aratubeja nyambaza adafise kwiyunga kugira ngo urugo rwubake neza by'ukuri rufise ijambo n'ijunja n'iteka. Tubona yuko areka dutesha umwanya tugere kwisi. Nestor yavuze yuko ashira imbere yuko biyunga, nivyo Nestor? Nabivuze yuko kuva tugishaka ku burongozi twasabye ko twese tuja hamwe, tukabandanya dushira mu ngiro imigabo n'imigambi y'umugambwe, twese turi hamwe, nta numwe akumiriwe. Abo rero boba bashaka kwikumira ni ruhande rwabo, baravuga handi baherereye mugane bavuge ko ari nyankamugayo. Yegome nkuko mwavyumvise rero turi kumwe na Nestor Girukwishaka harongoye umugambwe CNL, niwe ariko arashikiriza imigabo n'imigambi y'umugambwe CNL. Ndabona umwanya wagenewe ikiganiro husa n'uriko urarangira. Nestor, tubahe umunota umwe canke ibiri kugira ngo mushobore kuvuga ibiranga umugambwe CNL, mwongere mubwire abatwumviriza abazoba kubatora bazobamenya gute. Murakoze cyane. Umugambwe CNL mu bisanzwe hariho abavuze ngo mu bimenyetso dufise ngo hari ngo nta kanya ririmo. Naho mworaba ngaho imbere yanje ikituranga murabona ico bita emblème mu gifaransa ngaho imbere yacu. Ni umuzingi urimwo amabara atatu. Ibara risa n'urwatsi rubisi hejuru, ibara risa n'urwatsi rutukuye rikurikira, n'irindi bara ryera, harimwo igitabo harimwo ikaramu hagati, hakabamwo n'ikanya ku ruhande rw'ibubamfu, hakabamwo n'umwiko ku ruhande rw'uburyo. Nivyo hakabamwo n'ingano zibiri, rumwe mu bubamfu rundi mu buryo, zimera nk'izica hagati muri iyo mabara atatu. Nivyo bituranga. Hakaba rero nibi vyanditse ko hejuru mubona Republika y'u Burundi, Congrès National pour la Liberté CNL, musi akabanditse ko ngubwa buri habwa. Ico nico kintu gikuru ca mbere kituranga. Iki rero nticyahindutse, ntagire uza kutubeshera ngo twarahinduye ngo ibiranga umugambwe n'ibindi bimenyetso n'ibindi, eka sivyo. Ico mu matora naco niki mubona ngaha ni kigori ko navuze kiri ibubamfu, hakaba hariko ni darapo, iri ni rya darapo ry'umugambwe CNL ririmo ya mabara atatu murayabona ngaha, harimwo na ca kindi emblème kiri hagati. Tumemeje kubasigurira. Uwuzo ashaka kubatora rero azokoresha. Ushaka kudutora twebwe turi ku nimero zitatu. Izo bari nimero zitatu izoba iri ngaha imbere y'ikigori. Hanyuma akaza barakadirisha kari hirya y'idarapo, umuntu acashiramo igikumu, uwushoboye kwandika nawe agashiramwo akamenyetso ko kwemeza kamwe kameze nka V canke umusaraba. Ego Minister Girukwishaka harongoye umugambwe CNL, niwe twari kumwe ariko arashikiriza imigabo n'imigambi y'umugambwe CNL. Nestor Girukwishaka, tubashimire cyane kuba mwari mwemeye kwitaba ubutumire bwacu. Ndabakengurukiye mumenyesha makuru, ndabakengurukiye kuri akanya mwaduhaye. Nejo bikunda muratubwira tuzogaruka. Mwabonye ko akanya kabaye gatoye tutashoboye gushikiriza imigabo n'imigambi yacu, twageze mu ncamake gusa. Ego menu kugira ngo abandi bagishaka kumva yo twinshi muri ico. Ego baza ko muja ku rubuga kugira ngo abatashoboye kumviriza radio bumve ivyo mushikiriza muri ku rubuga. Ikiganiro mwariko mukishizwa na Christine Kamikazi, Jimmy Blaise nizo nkiza ni wari kuratuba amajwi abashikira. Ndabashimire mwebwe mwese mwariko munakwirikira kino kiganiro, cyane cyane mwebwe mwakuye mugaterera ivyiyumviro vyanyu mukagira ico mushikirije, mubandeye mukurikira ibigano vya Radio Bonesha FM. Murakoze. Mubivuze kwiki ni kiganiro mugira ico mushikirije kubiba vyavuzwe, ivyashitse, ingingo zafashwe mu gihugu, eka n'igihugu, eka n'igihugu, eka n'igihugu, eka n'igihugu, eka n'igihugu, eka n'igihugu, eka.